Me estoy alejando de tanta gente que en mi próximo cumpleaños tal vez seamos yo y el pastel. Llega un momento en la vida donde aprendemos que la calidad es más importante que la cantidad. A veces tenemos gente a nuestro lado que no nos apoya, y ese es el precio de la paz. Hoy, para ser honesto, no cambiaría mi paz por nada. Ella no es negociable. Hola, ¿qué tal? ¿Vienes con nosotros? Pero esto puede quitarle algo de paz. En este caso preferiría quedarme en mi casa. Peleas en fiestas, llegar tarde a casa, despertarse en lugares desconocidos. Todo eso se lo dejé a los adolescentes. Lo que realmente valoro es una nevera llena, tener pocos pero confiables amigos a mi lado y una familia feliz. La cantidad ya no me atrae. Está contigo solo por lo que puedes ofrecer. Quiero alejarme de este tipo de personas. Sé quiénes son los verdaderos amigos. Como dice el viejo refrán, hablo con todos, camino con pocos y confío solo en Dios. Él será el único que nunca me fallará y estará conmigo para el resto de mi vida. El único que me guiará por el buen camino y me protegerá de todo mal.